hari ikintu cyabaye kuri Petero nibaza kandi nico numvise igihe nariko ndaronkera ijambo yuko Petero mu kubona agendesheje amaguru ashobora kuba Petero nka kumwe yibaza kandi n'ubundi ni Petero nka kumwe yabona umumarayika amutambutsa akibaza ko ari indoto. Petero avuze ati ntegezo kuba ndi mu mayerekwa ibi bintu sivyo nta muntu agendesha amaguru ku mazi ariko ndagira ndagutumire kwizera ibyo utari bwabone mu izina rya Yesu. Haleluya, amen. Yesu ashimwe. Wizere ibyiza wahawe. Iki kintu ni ikintu gikomeye numvise muri jewe yuko Imana ikubwira ngo uri umwana wayo nawe ukagumuka umwana w'Imana jewe umwana w'Imana jewe ndagusabye wizere ibyo Imana yakugabiye, wizere amasezerano yaguhaye. Abariko barandika ni mucandika iki kintu nico tukuramwe muri aya majambo n'ibintu bibiri. Kwizera ibyiza wahawe. Amen. Hari abantu basenga mwemwe yaratanguye gusengana nabo mu rurimi rutamenyekana akavuga ati ndarogose karabaye aca yugara umunwa asubira agarukira aho nyene. Niwizere Imana iri muri wewe, niwizere ko Yesu ari muri wewe. Ni abakiriye Yesu, haleluya, abihanye ibyaha byabo, haleluya. Niwizere ko Yesu yagupfiriye, niwizere ko Yesu ari mu buzima bwawe, niwizere ko Umukiza bwanje isi yose ari we mwami wawe. Si ibyo gusa ni Imana yawe, si ibyo gusa ni papa wawe. Ibyo ntibihindurwa n'ikirago warayeko, ahubwo bizohindura ikirago warayeko. Ndabisubiremo, ntibihindurwa n'ikirago warayeko, ahubwo bizohindura ikirago warayeko. Amen. Isezerano ry'Imana ntiribesha. Uwizeye Yesu ahabwa uburenganzira bwo kuba umwana w'Imana. Bibiliya ivuga ngo nimurabura urukundo Data wa twese yatugiriye uko rungana, ko twitwa abana b'Imana, ngo kandi niko turi. Haleluya. Ni vya vrai, turabo nyene, na wundi dufise twapartena, na wundi dufise twitirirwa uwo nyene. Nawe yavuze ko wamwitirirwa karaga muntu abaha sakamuvyara saka umwana wa mwene wabo na kumwana wiwe bwite. Amashi atagabanuka. Oya nivyo ndabatahura. C'est plus fort. Birarengeye mind zetu, birarengeye kwiyumvira kwa muntu. Ariko turi kwijambo rivuga ngo croyez, izere ibitangaje by'Imana, izere ineza y'Imana, izere ibitangaje by'Imana. Abantu benshi barahuye n'abadayimoni kuko babizeye, barahuye n'abapfumu n'abaroga kuko babizeye. Sivuze ko batabaho, ariko mvuze ngo ikuzigamira baruta. Izere ineza y'Imana, izere ibyiza wahawe gutambukira ku mazi. None utanguye kwibaza ko atari byo, ubonye ibihuhuta bibajije ko bihindutse. Ega na kare yari ku mazi, n'ubu aracara amazi, n'ayo mazi ahuhuse n'amazi. Nimba abaye umusozi urawugendako, nimba ari ikiyaya urahagenda. Ibiguhaye ni yayindi, na kare ntiyari wewe. Imana ihabwe icubahiro. Cya kabiri twizeramo nakivuze, wizere ibitari bwaboneke. Amen. Wizere ibitari bwaboneke, wizere ibintu utari bwabone. Croyez, numenye ko Imana igifise amabanga utarabona, numenye ko Imana igifise ibyo ikora utarabona. Haleluya. Yesu ashimwe. Ndabizi no muri mwebwe murafise ababagiriye neza,
mugabo wakugiriye neza arafise iciza kindi yokora kandi ari umuntu ataragukorera. Harakanta Imana niwizere ivyo utarabona. Amen. Haleluya. Igihe kimwe ndiko ndagwanya ukutizera, ngwana no kutizera nyene, Imana yafashije ikintu kimwe kivuga ngo mu mutima wanje numva defia umwansi, ngwanya umwansi mu buryo buvuga ngo je ne fais pas partie, jewe sindi mubo bagendera mu migambi yawe, jewe ahubwo ngendera mu migambi y'Imana. Cyangwa usenga ngo ibintu Satani yateguye Mana ugacumenga bitanguye gutera ubwoba ukiri kurasenga. Uri kurasenga Imana ngo bikureho, mugabo utanguye kwibaza kuza kubigenderamo kandi uri gusenga Imana ibikura. Alo. Wewe uri wo mu mugambi wande? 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 Umugambi w'Imana ntutangirwa n'umugambi w'umuntu wari we wese. Nica nico cyose. Kandi nta ngunza, nta muyaga, nta dayimoni, kandi nta n'abantu, ntacyo shobora kubikubwato, uri mwumukiza w'ubugingo. Byose Yesu azobizi, biza ngo hora mu bisagende mwana wanje kizo. Amen. Go. Ndagushimiye Yesu. Imana ishimwe. Imana ihabwe icubahiro. Hariho kanyuma kubera ari amajambo mumenyereye sindayasoma. Yesaya 43 rimwe kugeza kuri 4. Aho Imana ivuga ngo ni jewe wakuremye akakubumba, yewe Yakobo, ni jewe naguhamagaye mu izina uri uwanje. Igacibandanye ivuga ngo uzoca mu muriro uzoguturira, uzoca mu mazi azokurengera. Hanyuma ngo Egiputa nahevye ku bwawe, n'amahanga yose yeheba ku bw'ubugingo bwawe, Ethiopia na Seba nahevye ku bwawe. Yesu ashimwe cyane. Natanze ku incungu yawe. Imana ihabwe icubahiro. Hagaca habandanya havuga ayandi majambo ngo umurongo wa 4 shakusoma. Umurongo wa 4 uvuga ngo kuko wabaye uw'igiciro kinini mu nyonga zanje n'umwubahwa, nanje nkagukunda, nico gitumye nzoheba abantu ku bwawe n'amahanga ku bw'ubugingo bwawe. Imana ishimwe. Ngenda bigusabe niwizere ko wabaye uw'igiciro kinini mu nyonga z'Imana. Niwizere ko wabaye uw'igiciro kinini mu nyonga z'Imana. Nta kiguzi woha Imana kugira ngo igutange. Yemwe bizeye Yesu, nta mamiliyoni boha Imana, nibotanga abana babo b'imfura kugira we bagutange, kugira ngo wowe Imana igutange. Wabaye uw'igiciro kinini mu nyonga zawe. Tu es de grande valeur. Alléluia. Ahubwo yoyo yemeye gutanga umwana wayo kugira kuronke, kuko wabaye uw'igiciro. Yemeye gutanga ibiguzi kugira ngo ikuronke. Ubwo n'ubutumwa bwiza bwo kwizera Yesu. Birarengeye ubwenge bw'abantu. Ntibisa naho tugeza kwibaza ko Imana yo bidukunda. Ntibingana. Twebwe tuvyibaza ku rugezo rwa bamawe n'abadawe n'abasheri. Tubigeza hajye niho twibaza ko Imana tugejeje kudukunda. Mais Dieu nous aime. Imana iradukunda birenze ibyo tumenya kwiyumvira. Imana iradukunda ikaduha agaciro ku rugezo rwawe yemera guheba byose kugira ngo wowe urokoke, ugirirwe neza, utabagwe. Ivyo Imana yarabikoze kandi yaramaze kubishitsa, yaramaze no kubigaragaza. Nico gituma naco wohereza Imana kugira intange, ahubwo yatanze ibiguzi binini. Mbwira ikintu waranguje ugiye kurangura, uri umudandaza ukakiranguza imiliyaridi 1000,
reka mvuge n'igihumbi n'amajana 940. Igihumbi, miliyaridi. Bamwe turabona naho uri. Ukakirangura kurayo tutabeshanye, uwo kuzanira ibihumbi 200 okimuha. Ubu rero si miliyaridi, ni ikintu waranguje ubuzima bwawe. Imana yemeye gutanga ubuzima bwayo kugira je nawe dukire. Izo mpundu n'iz'Imana dukwiye kuzivuza tukayikomera amashyi.